Цхьана дийнахь пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалха йоам юуш цхьа стаг хилла эро куьйгаца. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла цуьнга: «Аьтту куьйгаца яахьа иза», – аьлла. Оцу стага аьлла: «لا أستطيع, ницкъ ца кхочу сан, ца яало соьга аьтту куьйгаца». Цо и алар бахьана кураллеш аьлла цо иза. Ницкъ кхочуш хилла иза аьтту куьйгаца йоам яа. Делахь а Делан Элчано, Ӏалайхи салату ва салам, шега иза аьлча и ца дархьама, цуьнан дуьхьало еш, куралла еш, ницкъ ца кхочу сан аьлла цо. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «لا استطعت», Дала ницкъ ма кхочуьйтийла хьан аьлла доӀа дина цунна. Цул тӀаьхьа шен дахарехь кхин оцу аьтту куьйгаца йоам а ца йиъна цо. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и доӀа динчул тӀаьхьа АллахӀ Дала цуьнан куьйга чолакх даьккхина, кхин ша велла дӀаваллалц оцу куьйгаца кхин йоам а, шен бете оцу куьйгаца кхин йоам а ца йиъна цо. Цундела Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен кхечу хьадисехь аьлла: «لا تأكلوا بالشمال، فإن الشيطان يأكل بالشمال». Шаьш йоам юучу хенахь эро куьйгаца ма яалаш, баккъала а шайтӀа ду шуна эро куьйгаца йоам юуш. Цундела, хӀей бусалба стаг, йоам юучу хенахь аьтту куьйгаца яар, эро куьйгаца ца яар, бусалба дин хаза хилла долу гӀиллакхашех ду, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна билгалдаьккхинчарех а ду иза.